Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnoré salam ar dilottú dua hás gorí báiyain. Onorár muúntu aigiyói alhamdulillah, cúkuriya, Allah pakor beca beci cúkuriya gorír. Allah añára onorá beggúnoré zasé cántir mazé rakók, zedún niki Rohingya zati baf báiyain platform mazé, online platform mazé ham goródde báiyain ókkol asó, onorá beggúnoré añár torfóttu salam. Aijja báiyain beca beci, aijja ekkán bála din, aijja beca beci dua kobul óiye de héndilla ekkán dinor mazé onorár muúntu aiyóre kessú hotá hoibálla aiccí báiyain, onorá cúndor gorí fúniba buli acá gorír. Tóile añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó, bec kom óile onorá maf gorí diyó. Yián bosóror din, yián Cóbe Borat hoó de thaim, yiánor mazé Allah ziyán mage yián de de héndilla ekkán thaimor mazé onorár muúntu aiccí. Kessú hotá olfo gorí ar hotá hoiyúm buli acá gorír. Tóile fura Rohingya zati zedún asó beggúnoré añár torfóttu aros. Arkanor bútoror zedún niki añárar mujahid báiyain ókkol asé, añárar hero ókkol asé, iínolla onorá fottí ekzone dua goríba buli acá gorír. Añárar hók loi di faribó de Allah doinna, hítara baade eçé añárar ar honó dece, honó activist e añárar hók loi di faribó de yián dahá no zadde, hétolla onorár muúntu kessú hotá hoiyóre, hotá hoibálla aiccí. Tóile yiántu Arkanor bútoror hálot muúmikká beca beci nazuk óibo de héndilla dahá zar, héndilla hóbor uçí uçí aiyér. Toi añárar báiyain diyó incállah toiyarir mazé asé. Ki ruza baade cúru ó, ki ruza mazé cúru ó, yián aijjó buzí no farir. Báiyain fura Rohingya zati zedún asó beggúne Allar hañsé át tuliyóre fottí zone aziya ratiya zedún báiyain de nomás foríba, ebadot goríba, telawot goríba. Telawotor baade, nomásor baade dui rakát dui rakát Allattú át tuliyóre baade dui rakát dui rakát nomás forí añárar báiyaindólla Allattú maga de hañda hañda goró. Añárar báiyaindóre Allah basai raké fán, añárar báiyaindóre muúmikká bol de fán. Añárar báiyaindóre Allah ye héndilla aró demakor mazé héndilla zozba ye Allah ye hujai gorí de fán. Onorá Allattú magiba buli acá gorír. Báiyain, muúntu zedún thaim aiyér, muúmor thaim yián añárar ruzar mazé, ruzar agottú ók, ruza baade ók, beci zobordos héndilla ham solibó de héndilla kessú hotá uçí aiyér báiyain. Yián olla buli fura koum zati zedún maa boinain baf báiyain Allar hañsé át tuliba de tákiba. Foóila cúrur mazé mujahid báiyaindólla onorá át tuliba buli dua goríba buli acá gorír. Aziya añáráre sairó dhagottú mariyóre, kuittiyóre, kessú Bangladecót, kessú Malaysia, kessú Thailand, kessú Bormattú niyala di félaiyóre, kessú Bormar mazé asé de iín maf baki cikar boni giyé goi de. Yiánor mazé onorá zedún báiyain asó beggún Allattú magi nizor hókkanoré keéngorí loiyum de, beggún ettefak ettehádot aiyóre añárar hókkan añára keéngorí loiyum de, yiánor mazé añára jurito óiyore beggún ettefakor mazé aiccúm buli acá gorír báiyain. Toi aziya bosóror din hísabe onoráre kessú hotá hoibálla hotá hoiyí, onorá fúni faijjó buli acá gorír. Toi bec kom óile onorá maf gorí diyó. Hár ek báiyain de onorá Allattú magiyó báiyain. Ar dusra lambor mazé Ramzan Córif foóñici goi, ruzar mazé añára onorá hotó cúndor goríyore tele zale mas di gusto di háiyum, tará báiyain dune bát ki di háibo, tará tal hoçé faibo, tará bason hoçé faibo, tará tase neçibálla ekkán zaga hoçé faibo, plastik faibo né, tará cúndor gorí thaimor uore bára ni hái faribo né. Añára ki kiyal goijjum báiyain? Añára yián zodi kiyal gorí dóri gile, ó báiyain, híkka demak gola dile sokor faní uore niyali aái zagói, buijjó né? Tarár hálot keéngorí guzara gorédde, tarár ekkán gorí oin uore de héndilla gorí óre bát faa di no fare, salon faa di no fare. Yá durottú dahá zar. Hondilla hostor mazé, héndilla cítor mazé tará táker keéngorí, hár keéngorí. Iínoré añárattú báfi faron beca beci zorurot báiyain. Aziya añára de onorálla Arkanor bútore góliyóre tará ham gorédde. Hotá buzí faijjó né? Te yiánolla ítara gorí farer, ítara zan di farer, ítara sina lagai di ham gorí farer, añára tarare kessú modot kiyólla gorí no faittam. Ze zeddúr faro eddúr, Malaysiar mazé dhoilla boilla zaga zaga manúic ókkol asé, tuáñra sai diyóre, ítaralla kessú 10 zon, 20 zon, 100 zon mili miliyóre foóñsaiba buli acá gorí. Cúkuriya gorír, Allah taala beggúnoré, añára Rohingya zati baf báiyain beggúnoré Allah ye ettefak ettehádor mazé aníyore añárar hókkanoré zaibolla Allah toufik nosib gorouk. Cúkuriya gorír báiyain. Ar Bangladecor mazé zedún maa boinain baf báiyain asó, tuáñra Allar hañsé át tuliyóre beca beci Allattú mago. Muúntu ham beca beci zobordos hámela solibo de dahá zar. Allattú tuáñra zodi mago dóri gile Allah hámaká kobul gorí de. Etolla cúkuriya gorír beggúnoré, añár torfóttu bec kom óile maf gorí diyó, aijja bosóror din. Toi rakí di hotá lamba ói zargói, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.